We thank you for your love and for your mercy. We thank you that you're teaching us how to love you through our love for one another. I thank you that you're teaching us how to behave at the end of the world. So may you bless us now as we open your word to study it. In Jesus' name, amen. We are going to continue with our studies on Daniel and Revelation. Sizoqhuba ke nesifundo sethu sikaDaniel neRevelation. So far, we have gone all the way from Ephesus to Thyatira. Ukuzawuthi ga ngoku ke sihambe sasuka e-Ephesus sazawuma eThyatira. Before we go to Sardis, Ngaphambi kokuba ke siye kwiSardis, I want us to describe a period that transitions Thyatira into Sardis. ndinqwenela into yoba sikhe sithathe ke la maxesha otshintsho ukusuka kwiThyatira siye kwiSardis. Because within Thyatira, Ngoba sikhe saba khona eThyatira, Jezebel is in control. uJezebhele uselulawulweni. And she is persecuting Yaye people. utshutshisa abantu. But it is said in the passage there that there are some who did not bow the knee to Jezebel. Kodwa ke kuyavela okokuba bakhona abangakhange bagobele umnqunqu uJezebheli. So it's Revelation chapter 2. Isikilelo ke chapter 2. Sorry. Verse 24. Verse 24. It says, "But unto you I say, and unto the rest in Thyatira, as many as have not this doctrine, and which have not known the depths of Satan, as they speak, I will put upon you no other burden." Ndithi ke kuni nakwabanye abaseThyatira, abo bonke bangenayo loo mfundiso, abo abangazazanga iinzulu zikaSathane, njengoko batshoyo, andiyikuphosa phezu kwenu umthwalo wombi. If you look carefully at the 7 churches, Xa ungakujonge kakuhle la mabandla asixhenxe, you will almost always be able to trace 2 lines of what Christianity looked like. uyakwazi ukujonga ufumane okokuba oolayini ababini baveza okokuba ubuKristu abubonakala buyintoni, bunjani. Because if you go back to Ephesus, the triumphant church, Kuba xa ungaya e-Ephesus ibandla eloyisileyo, there was still a concern about Nicolaitans. bekusekhona indawana emalunga nee-Nicolaitans. When you get to Smyrna, there's persecution. Xa usiya eSmyrna kukhona intshutshiso. And it's like 2 classes are separated. Kubonakala kukhona amaqela amabini ohlukeneyo. But when you get to Pergamos, when persecution stopped, you find that Nicolaitans come back, but there is always been a true line of God's people, even though
they might not be very visible. Kodwa xa ufika ePergamos xa sekuphele intshutshiso ubona ngathi izinto zihamba kuhanjwa ngomoya omnye, kodwa soloko kukhona abantwana bakaThixo ababambeleleyo noba bangangagqami. So the same thing applied to Thyatira. There was two lines. Kunjalo ke naseThyatira mibini imigca. The Pergamos that united the church and the state became the papacy in Thyatira. La Pergamos ibidibanise i-state nebandla iye yaba yiphepesi ke xa sifika eThyatira. But we are told that there is a woman that ran into the wilderness and was hiding in the mountains. Sixelelwa ke ukuba ukhona umfazi owabalekela entlango waze wafihlwa ke ezintabeni. Looking at the 1260, Xa sijonga ke i-1260 it was a period characterized by civil and religious intolerance. sibona ixesha apho kungekho kunyamezelana okukhona kwezenkolo nakwezokuhlala. There was no human rights. Akukho malungelo abantu. The church of God was hiding in the mountains. Bandla likaThixo lizifihlile lisithele ezintabeni. Because if they were not hiding, they were going to be killed. Kuba kaloku uba bengazifihlanga bengazimelanga bebezobulawa. Give me a second. There's a bit of noise here. Akhe nindiphe nje umzuzwana khona indawana. Okay, sorry about that. So, during this darkness, Ngeli xesha ke lobumnyama the Protestant Reformation began around the 1500s. sibona ke abaqhankqalazi abafuna ukubuyisela izinto phaa kwiminyaka yo-1500. People begin to protest against the oppression. Bayaqala abantu bavukela umbuso bechasa le nto yokucinezela. The key figures, we know them: Martin Luther, John Calvin, those kinds of people. Siyabazi ke abantu beberholo oluqhankqalazo, Martin Luther, John Calvin nabanye ke. Who are going to stand up and boldly say, not anymore. Bazawuma ngeenyawo bathi konele. In fact, King Henry of England, he broke away from the Roman Catholic Church and created his own church and called it the Church of England. Lo ke wase-England yena uphumile kwibandla le-Roman Catholic Church yase-England wazenzela lakhe ibandla wabe sesithi eli libandla lase-England. It was not really, the reason behind it was not very noble. Isizathu ke esona singasikhona ayibingesosakuzihlonipha okanye ukuzenza mkhulu. There were some interesting circumstances around that. Kukhona eminye imiba ethile yayitsala umdla eyayimsusile. He wanted to get married, I think, to a divorced woman, and the church was not allowing it. So he decided to break away, create his own church so he can do what he wants. Wayenengxaki yokuthi ibandla belingafuni ukumtshatisa nomfazi ekubona ekrokrele kuba ke wayedivosiwe, so waqonda into yoba ke makazenzele lakhe ibandla benzele into afuna uyenza. But that step that England takes, it's part of all this protest, wider protest happening against the papacy. Kodwa ke elo nyathelo lilodwa nje liveza okukhulu bekusenzeka phaya eNgilandi, abantu bevukela umbuso wale nto yokucinezelwa yiphepesi. I encourage us to go and read Great Controversy and some of the other pioneer writings about this Protestant movement, because it was it makes some really encouraging reading. Ndinqwenela ke into yoba sikhe siyofunda ke i-Great Controversy malunga nalobu Protestant bebesenzeka ngoba kubunika umdla kakhulu buzokwandisa nolwazi lwethu. But anyway, the Protestant movement grew and grew within Europe. Yakhula ke kodwa ke i-movement eEurope yaya isanda ngokwanda. But
around the 1550s to the early 1600s, this Protestant movement started to become politicized. Kule minyaka ke yoo-1500 iqalile le ntshukumo yangenelwa ngongumoya wezepolitiki. The ideology of Protestantism was clashing with the ideology of Catholicism. Le ngcamango ke yoluvukelo ibingqubana kakhulu nengcamango yebukatolika. It was also clashing with the ideology of the 10 kings. Iphinde ke yafumana ungquzulwano olumandla kwingcamango yezikumkani ezilishumi. If you remember when we were looking at Ephesus, Xa ungakhumbula ke xa besijonge iEfesus, we saw that there was a clash between the early Christian church and the pagan Roman King Empire. uyawubona ke into yoba kube khona ungquzulwano olukhona phakathi kwebandla lokuqala nakwi-empire ibikhona ke eRome ngeliya xesha. And that clash is what led to the persecutions of Smyrna. Lolo ngquzulwano ke likhokelele ekubeni kube khona intshutshiso eSmyrna. We saw that the ideology of Christianity was liberty, but the ideology of the Roman Empire was despotism. Sifumane into yoba ke ingcamango yamaKrestu ibihamba nenkululeko, ngelixa eyaseRoma ibihamba nogonyamelo lokunyanzelisa okanye ke lobuzwilakhe. Now we see a clash again within Thyatira. Ngoku siphinda kwakhona sibona ungquzulwano ngaphakathi kwiThyatira. The clash is visible because the Protestant movement or the woman has come out of the wilderness. Ibonakala olu ngquzulwano elibala ngoba umfazi ngoku ubuyile entlango. She's tired of hiding and she's ready to stand up for herself. Khathele kukuzimela, ukulungile ukuthi makazimele. She's tired of this abusive person and she wants her rights to be recognized. Udiniwe, ukhathele kulokuhlukunyezwa, ufuna amalungelo akhe avele elibala aqondwe aziwe. The church, Catholicism, was claiming to have the power over the conscience. iCatholicism yona ibisoloko ibanga into yokuthi yiyo selulawulweni lokuba umuntu makathathe siphi isigqibo ngesazela sakhe. The state powers were claiming to have power over the civil rights of people. Igunya lona lebuzwe belizibona linelungelo lokokuba ibe lilo lilawula amalungelo abantu. There was a lot of classism, there was a lot of discrimination. Bekukuninzi kakhulu ukucalucalulana ngendlela ezahlukahlukeneyo. So as these ideas, Protestant ideas of liberty began to spread around Europe, Yaqhubeka ke le ngcamango yenkululeko yathisa iEurope yonke. they ended up clashing with the papacy and clashing with the kings. AmaKrestu ke ngoku aphethe engquzulana ke wona nepapesi, engquzulana kwakunye nezikumkani. And this clash, really, you can see it embodied in the story of Henry VIII. Sizawusibona ke elibali lalolu ngquzulwano liyabonakala kwibali likaHenry VIII. When the papacy denies him his right to love whoever he wants to love, Xa iphepesi imvalela ilungelo lakhe lokuba athande lo afuna ukumthanda, he decides to fight for his rights. ubona into yoba makasukume alwele amalungelo akhe. He splits with the Catholic Church and creates his own church. Uyaqhekeka kweli bandla laseRoma aqale elakhe ibandla.
So we can see that once again, whenever when this clash is happening, it's all about liberty, people's rights, human rights, and you know, the right for religious and civil rights. Yes. Siyebona ke into yoba kusoloko kuyinto enye ebonakalayo uba ungquzulwano lubangelwa kukubanga malunga nenkululeko kumalungelo omntu, amalungelo okuhlala nayo yonke into ephathelene nokukhululeka komntu. I want us to see that before the Protestant Reformation began, Ndiyafuna ke sibone into yoba ngaphambi koba kuqale olu vukelo mbuso the papacy had been in control of people for 1,000 years. iphepesi bisoloko ibabambe ngobhongwane abantu balawula iminyaka eliwaka. I think sometimes we don't take time to consider what we are reading. Ngamanye amaxesha kuye kube ngathi asiziphi kakuhle ke siyicingisise kanzulu into esiyifundayo. But to really consider it, 1,000 years is such a long time. Xa unawukho ucinge nzulu, iminyaka eliwaka yiminyaka emininzi kakhulu. I mean, when we look at apartheid, it didn't even exist for 100 years in South Africa. Xa sijonga i-apartheid ayikhange ihlale kwa iminyaka le elikhulu eSouth Africa. But look at the impact it had on people. Kodwa xa unowujonga umonakalo ewenzileyo ebantwini, For that short period was not even 50 years. le minyaka eli xesha lifutshane alikhange libe yiyo ne-50 years. From 48 to 93 Ukusukela ngo-1948 uya ku-1993 is 45 years. iminyaka eyi-45. But imagine being oppressed by a power for over 1,000 years. Okay, for 1,000 years. Ukuyicingisise le nto yoba ucinezelo uhlelwe entanyeni iminyaka eliwaka. I don't know. I just feel like it's an amazing thing for people to rise up after 1,000 years and say we've had enough. Ndibona umangaliso into yoba abantu emva kweminyaka eliwaka bakwazi ukuphakama bathi konele. Because do they even have the mental ability to think about protesting? Ngoba xa ungacinga ngaba bantu becinezele bebesenayo ingqondo yokuphinde bacinge uba mabake baphakame bavukele umbuso. To stand up and say no to a power that is so well established, it's unchallengeable. Bakwazi ukusukuma bavukele umbuso oselunengcambu uzinze ngolu hlobo ayiyonto elula. Anyway, this happened and the Protestant movement grew and it ended up splitting Europe into two. Kodwa ke kwenzekile wakhula lo moya le ngcamango yokuvukela umbuso wayenza into yoba iEurope ihlukane kubini. Most of the northern nations became largely Protestant. Isizwe ke saseYurophu esingasentla ubukhulu baso siye saba ngamaProtestant sangenelela olu vukelo. Northern Europe, it's countries like Germany, England, the Netherlands, Switzerland. Those countries became mostly Protestant. La sekhankanyiwe ke ooGermany, ooNetherlands, ooEngland, ooSwitzerland, uninzi lwabantu bakhona bangenelele olu vukelo. The southern ones remained Catholic, like France, Spain, Portugal. La angasezantsi ke wona afana noFrance, uSpain, uPortugal ashiyeka ke wona ekule meko yobukatolika. In fact, besides France, most southern countries in Europe today have a greater Catholic influence even today. Ebunyanisweni ke nangaphandle nje kweFrance uninzi lwamazwe aseSouth eEurope asenenkolo eyongameleyo ebukatolika nanamhlanje oku. The Puritans, they are nothing more than the Protestants in England. IiPuritans ke akuyonto iyenye ngaphandle nje kokuba ngabavukeli abakhona eEngland.
There was a bunch of other separatists who we identify them as the pilgrims. Kukhona ke namanye elinye iqela esisibiza ngoba zi-separatists elibizwa ngokuba okanye ke sibabeka njenge-pilgrims. Because you see, in the late 1500s, Kuba ke xa ungajongisisa kakuhle phaya ekupheleni kweminyaka yo-1500 this Church of England, which broke away from the Catholic Church, eli bandla lase-England elelaqhekeka kwi-Catholic Church, it was absolutely not any different from the Catholic Church. belingahlukanga kuyaphi kwi-Catholic Church. That separation was not motivated by doctrinal clashes. It was motivated by King Henry wants to get married and the papacy is standing in the way. Olu qhekeko belungasekelwanga ekubeni akuvanwa ngeemfundiso. Eyona nto ibangela iyantlukwano yile yoba iCatholic Church ibingafuni ukumtshatisa lo oqhekekileyo uyinkokheli okhankanyiweyo. So, in terms of doctrine, day of worship, services, it was really just a continuation of that Catholic Church. So ngokweemfundiso akho nto ibiyohlukile. Yonke into bebephume nayo phaa isenjalo kubuKatoliki. So naturally, they continued the work of persecuting God's people. Nje xa sithetha phandle baqhubekile ngoku sebeqhekile eRoma okanye sorry kwiKatoliki besaqhubeka nokutshutshisa abantu. So in England, you had these new Protestant movements coming up. So apha eEngland uzoba nabanye abantu kozobabona iqela labavukeli. Protesting for their rights against the Church of England and the monarchy. Bemile befuna amalungelo wabo abawavinjwa ngamakatolika kwakunye neli qela elikhankanyiweyo lesibini. There were multiple groups. Bekunamaqela ke amaninzi ahlukahlukeneyo. With different ideas and different goals. Baneengcamango ezahlukeneyo la maqela nezinto abafuna ukuzenza imigomo yabo yahlukahlukene. The Puritans wanted to purify the church, but the separatists, they wanted to leave the Church of England altogether. IiPuritans sona zifuna ukulihlaza ibandla licoceke, kanti ii-separatists zona zifuna ukulishiya ibandla nje kwakona ngokupheleleyo. So you can see that there is this tension and conflict in England that is mirroring the tension and conflict in the rest of Europe. Zawubona ke into yoba kukhona ungazinzi nongquzulwano olukhona apha eEngland oluhamba luphokele lubeke iEurope yonke ekubeni ingabi naluzinzo ibe nongquzulwano. The tension is the clash between freedom and despotism. Eyona nto ekujijiswana ngapha engunomji, abanye bafuna inkululeko, abanye bafuna uba ngootamolukhuni babe ngoozilakhe phezu kwabanye. The kings are saying they are divinely appointed by God and they have the right to control the people. Izikumkani zithi zona zibekwe nguThixo uba mazilawule, ngolo hlobo ke zinelungelo lokuba hlale entanyeni abantu. The churches are saying they are the representative of God on earth, therefore they have the right to control the conscience. Iinkonzo zona zithi zimele uThixo emhlabeni, ngoko ke zinalo ilungelo lokuba zilawule abantu. The people are protesting and saying, no, the state does not have the right and the church does not have the right to control the conscience. Ithi abantu bona balapha ezantsi bathi no, akho nomnye umntu noba libandla noba sisizwe esinelungelo lokuba lisihlale entanyeni lisilawule. Around about that time, America has been discovered. Kuthi ke kusenjalo kuloo mbhode kuthi gqi indaba yokuba nansi iAmerica ikhona. People have already been going there to investigate business opportunities. Abantu ke sebeqalisile bayokhangela amathuba okuzikhulisa phaya kwezoshishino.
So this is the time when the pilgrims decide, hey, how about we try it out in the new land? Kulapho ke eli qela lee-pilgrims lithi heyi nali ithuba masilisebenzise sike siphume apha siyoqala indawo entsha yokuhlala. So you began to see multiple groups of pilgrims sailing off, crossing the ocean to go to America and start a new life there. Uzobona ke imigodi yabantu abahlukahlukeneyo bephuma besiya eAmerica beyoqala khona ubomi obutsha. And these groups are going to become crucial in shaping American culture and ideology. Aba bantu ke bazawudlala indima ebalulekileyo okanye ecacileyo ekwakheni indlela yokuphila eAmerica. So as the Bible says, the earth helped the woman. Ithi ke iBhayibhile umhlaba wamsiza lo wesifazane. Protestantism crossed the Atlantic. Uvukelo olu luwelile ke laweli Atlanta. And they left Europe struggling with that conflict. Bayishiya ke iEurope isacakwe lolo ngquzulwano belukhona. Europe is left there struggling, but many Protestants are migrating to America seeking for freedom and to be the chance to build a pure society. Exeshani iEurope isaxakene nalo ngquzulwano olukhoyo apha kuyo, abavukeli abaninzi bayayishiya besiye eAmerica beyokhangela indawo ezobenza bakhululeke, ezobanika namathuba okwenza abahlali isociety esulungekileyo. People tended to settle according to their special or unique doctrine. Abantu ke bazawufika pha bahlale ngokwendlela ethile abazibona ngayo izinto, ngokwengcamango zabo ngokwendlela ingqondo zabo ezinengcamango zabo ezithile ezikhoyo abazibona zibalungile ekuphileni kwabo. For example, in New England, that was mostly the Puritans. Virginia, Anglicans. Pennsylvania was the Quakers, and the Carolinas were mixed Protestants. Ubukhulu becala ke ababona ngandlela ngasonye baye bahlala endaweni enye. Umzekelo, iNew England ihlale elaa qela lee-Puritans, yazi iVirginia yona yaba nabantu abaninzi abazii-Anglicans, iPennsylvania yona yaba zii-Quakers. Ngeli xesha ke iCarolinas yona ibe nabantu abathile ke abaxubaxubeneyo ngokwengcamango neembono ezo. Why they came to America was to escape persecution. Isizathu soba bayeze ke eAmerica yayikukuba babalekele iintshutshiso. They wanted to build a society that was free of that guaranteed civil and religious liberty. Bebenenjongo yokuba bayokwakha indawo yokuhlala ezobanika ukukhululeka xa bekhonza nasekuphileni kwabo gabalala. They wanted to be able to practice their faith without any interference from the state. Bebefuna okokuba bakholwe bengenakuphazanyiswa noba ngubani, noba ngumlawuli welizwe nakakade. And because of that drive, Protestantism quickly became very diverse in America. Ngenxa ke yalo moya, into yovukelo ikhawulezeke eAmerica yaba nokuguquguquka okuthile okwenzekayo. And that heritage is still visible even today. Xa ubona ke loo mbali uzoyifumana into yoba isabonakala eAmerica. There is more diversity in America than in Europe in terms of churches. Xa ujonga eAmerica kukhona uyahlukahlukana, abantu bohlukahlukene ngendlela yokuphila eAmerica naxa unokujonga bathelekise nabaseEurope. So by the mid-1700s, Protestant ideas were now starting to influence American politics. Phaya ke phakathi kwiminyaka yoo-1700 le ngcamango yabavukeli okanye amaProtestanti ibonakale ingena nzulu kwezopolitiko phaya eAmerica. The fight is going to be about America's identity. Ngoku umlo uzawubonakala ngoku umalunga nendlela iAmerica ezibona ngayo
ubuyona. What kind of government should be established in America? Kuzawuqala ngokuthiwe loluphi uhlobo lorhulumente emasimise apha eAmerica. Having run away from the oppression in Europe, what kind of government should be established here to protect the rights of conscience? Njengokuba ke besisuka eEurope sicinezelwe, sifike apha sizofuna ukukhululeka, loluphi uhlobo lorhulumente oluzawukhusela okokuba umntu azikholelwe ngokukhululekileyo. It's so important to understand America's history in the 1700s because it helps us to understand the current history of what's happening in America. Baluleke kakhulu ukuba siyiqonde imbali yeAmerica kulaa minyaka yo-1700 kuba yiloo nto izawusenza siyiqonde imeko yayo ngoku kweli xesha esiphila kulo thina. There was two main ideologies at that time in America. Ngelo xesha ke zimbini iingcamango ezaziphala phambili bezikhona eAmerica. The one was driven by a distrust of bishops, kings, and authority. And this translated into the political resistance to Britain. Eyokuqala ibiqhutywa kukuba nexhala nokungabathembi oobhishophu nabo baselulawulweni. And the second one, Elder? So the second one was the idea that people could form a community by mutual agreement influenced by ideas of social contracts and republican government. Kwelinye icala enye ingcamango ibiyile kokuba abantu kufuneka bezakhele iindawo zabo zokuhlala ngokuvumelana kwabo. Iingcamango zabo zijongwe okanye zifuthelwe yindlela ababona ngayo bona indlela yokuhlala kunye noRepublic norhulumente woRepublic. So in short, there is two ideologies. Let me just rephrase it. Ngamanye amazwi ke zimbini iingcamango apha, make ndiphinde ndizibeke kwakhona. The one is emphasizing freedom, and we need to break away from Britain, and we need our freedom. We need to do our own thing. Eyokuqala ithi siphumile eBritain, sifuna ukuzimela, sifuna ukukhululeka, sifuna ukwenza into efunwa sithi. The other mindset is saying, yes, but let us respect each other and build a society based on Republican principles. Eyesibini ithi ewe siyavuma kodwa kufuneka sihloniphene, kunjalo nje xa siseka okukuhlala kwethu kufuneka sijonge noburhulumente wamaRepublic. So the question is, what are we looking at here? Uthi ke umbuzo, sijonge phi xa silapha? In our modern terms, what are we looking at? I'm asking a question. Buza umbuzo ke ngoku into yoba kule meko esikuyo njengangoku sithetha sithini kanye kanye. Before we answer, is it possible that you can elaborate more on these two ideologies? Okay. Uthi ke ongenelayo phambi ngoba iklasi iphendule ucela umdala akhe acacise kabanzi ngezi ngcamango. At this time, America is under the British Empire. Ngeli xesha iAmerica iphantsi kolawulo lole empire yaseBritain. Do you remember the American War of Independence? Uyakhumbula ukuba iAmerica ifumene nini uzimele geqe? No. Okay, let's try to go back in the history. Masike sibuye umva ke sijonge imbali. When these Puritans and Pilgrims start crossing the ocean to go to the new land, Xa ezi Puritans nezi Pilgrims lamaqela ewela ulwandle eyoqala umhlaba omtsha, the British Empire followed. uempire waseBritain uyabalandela.
They took advantage of this migration. Bathatha i-chance nje baqonda uba mabayisebenzise eli thuba lolu hambo lale mfuduko to claim authority over these new territories. basafuna ukuyoba ngaphaya imihlaba ethile le eqalwa emitsha. So they colonized parts of America. Bathatha iindawo ezithile phaya eAmerica bazenza amathanga azo. Even other governments, other nations in Europe did the same thing. Like Portugal colonized South America, Spain did the same. Germany, they all had they just went and did what? Grabbed pieces for themselves. Maninzi ke ooPortugal, ooSpain bayabalwa baye bathatha nabo bozithathela ulawulo kwaba bantu basebephumile apha kuba bafuna ubalawula ngobephaya njengaseSouth America ke. So by the time we are getting to 1700s, many parts of America are under the British Empire. They are colonies of the British Empire. So xa sifika kwiminyaka ye-1700 iAmerica ngokanye seyipha kodwa isenandawo ezininzi ezilawulwa buburhulumente baseBritane. So think about it as this. This woman is trying to run away from oppression in Europe. Khayijonge le nto ngolu hlobo. Nanku lo mfazi ubaleka ucinezelwa Europe. The oppressor follows her to America, trying to keep her under his control. Nangu umcinezelo usamlandela ngokusembaleka usafuna uyomlawula ngokusebalekile. But the reason why this woman went to America was to run away from oppression. Isizathu besibanga lo mfazi ahambe eEurope ibikukubaleka umcinezeli lo mcinezelayo. Now that the abuser has followed her there, she's going to have to fight for her freedom. Sure. Nangu ngoku lo mhlukumezo usamlandela usafuneka ephinde waqhubeka nokulwa. So why did the American War of Independence happen between 1775 and 1783? Kutheni ke ngoku sizawubona le mfazwe yokufuna ukuzimela iyenziwa yiAmerica phaa ku-1700 no-1795? They were not happy with British rule. They were not happy that they are still under an oppressor. Bebekhathazekile bengonwabanga konke into yoba basacinezelwe ngulaa mcinezeli bebembaleka oyiBritane. It was a time when the British Empire expected these colonialists, these colonies, to pay taxes to Britain, and yet they were not being represented there. It was still a kingdom ruled by a king. So iAmerica ilwela ukuthi ikhathele ngoba iBritane isafuna ii-taxes apha kuyo eAmerica ngeli xesha ingamelwanga yona America eBritane kodwa basebahleli entanyeni bafuna imali yabo. The British were controlling all the trade and the laws governing trade across the Atlantic. iBritane isawela ulwandle Atlantic iyolawula ezorhwebo, iyolawula zonke izinto zezimali eziqhubekayo apha kweli cala langaphesheya kolwandle. Britain was stationing troops in the colonies to keep law and order according to British law. iBritane isathumela imikhosi uba mayolawula aba bantu ababalulekileyo baseAmerica, iyobalawula ngendlela efuna ngayo yona Britain. It is like a woman who's escaping an abusive relationship. Kufana nqwa nomfazi obaleka ubudlelwane obunokuhlukunyezwa kwakhe okuninzi. She leaves the house of her abuser, but she doesn't have an income. Uyaphuma lo mfazi eshiya le ndlu yalo mhlukumezi kodwa abe engenamali. In a way, she still has to depend on her husband who controls all the economic resources. Kanti lithile lo mfazi usezazibhaqa ephantsi kolawulo lwale ndoda ngoba kaloku uxhomeke kuyo ngemali. Is she really free? No, she's not free. Sizothi ukhululekile ke lo mntu? No.
So this is what the colonies start to realize, that you know what, we are not free. We are still under the British Empire, and we want to govern ourselves. We don't want kings. We don't want priests. Nanso ke lento ayiqaphelayo lamazwe ezicolonies ayabona into yoba sifane saphuma nje kodwa sisephansi kokulawulwa yiBritain. Asifuni zikumkani, asifuni kulawulwa ngokurhulumente waseBritain. So there's a radical, rebellious movement that's going to develop in America around this time, that's going to lead to a formal rejection of British rule. Khona ke i-movement ephumelela ibala i-radical engazofihla nto ezawuthi ke iveze ukuba ayisayifuni nokuyibona into yokulawulwa yiBritain. So they are going to go to France and Spain and get some help to fight off the British. Bazawuya ke le movement eFrance naseSpain iyocela uncedo namandla ukulwa nale meko bajongene nayo yeBritain. But there are some colonies who are still wanting to be loyal to Britain. Basakhona ke amazwana athile wona asafuna ukuba ahlale elawulwa yiBritain. So fighting began because of that clash. Kwaqala ke kwaba khona ungquzulwano olukhokhelele ke ekubeni kube khona le mfazwe. So what Elder Terry says is that this radically rebellious ideology Uthi ke uElder Terry le ngcamango engafihlisiyo ephumela obala esiyibonayo, it is the one that led to the rebellion against the British Empire. yiyo ekhokhelele kuvukelo olumandla ngakuburhulumente baseBritain. But although we would say they did a good work, Singatsho kona sithi benze umsebenzi omhle, they did a good work in terms of fighting for freedom. ewe kona benze umsebenzi omhle xa sithetha kwimeko yokulwela inkululeko. But this radical, rebellious mindset continued to exist within America. Kodwa kona le ngcamango yokuma ume elibala uphimisela ungafihlisi iyahlala ikhona apha eAmerica. This is the mindset that believes in government should be small and people should have all the freedom to pursue whatever they want to pursue. Ithi ke le ngcamango urhulumente kufanele abe ngomncinci, abantu bafumane lonke ilungelo lokuba benze bafumane izinto ababona bafanele bazifumane. And what do they want to pursue? Economic prosperity. Yintoni abayifunayo ke abantu bafuna ukukhula, ukuzikhulisa ngokwezoqoqosho. And they're saying, if we allow the economy to grow, the poor people will find themselves helped somehow. Ithi ke le ngcamango xa singaluvumela uqoqosho lukhule, nabantu abangathathi ntweni bawuncedakala bafumane ukuphila. So government should be small and taxes should be small. Ithi le ngcamango urhulumente makabe mncinci enze uba nerhafu yehle ibe ncinci. But there was another ideology called the covenant theology. Khona ke ngoku ingcamango ezawuvela ebizwa ngokuba yi-covenant theology. This one, they believed that, okay, freedom is important. Le yona ithi ewe siyavuma ibalulekile inkululeko, But equality should also be factored into the freedom. kodwa ke kunjalo mayibhekelele indaba yokuthi makulinganwe ifakwe ibe yinxalenye yenkululeko. Instead of expecting the economy to take care of poor people by itself inherently, governments should do that work. Endaweni yokuba sijonge imeko yoqoqosho into yoba yiyo nje ethi ingandlela ithile ezawubangela into yokokuba
abantu bafumane ukulingana, makube ngurhulumente obhekelela loo nto. So big government is needed, and taxation should be adequate to take care of that need. Xa kunjalo ke ithi ingcamango yethu uyafuneka urhulumente abe mkhulu ukuze neeteksi zinyuke zibe ninzi ukuze kukwazeke into yoba kufikeleleke aba bantu ke ngale ndlela esibona ngayo into yoba unceda. So this is embraced in the idea that people can form a community, come together by mutual agreement, influenced by ideas of social contract, and take care of each other. Le ngcamango ke isekwe ekubeni abantu banako ukuba badibane, bavane, ze bathungelane ngezimvo ukuze ke ekugqibeleni babe nento ethile abayenzayo eyokuba ibenze bakwazi ukukhathalelana omnye nomnye. Okay, so anyone want to try to answer the question? Ngaba ke ukhona ofuna ukuphendula laa mbuzo? In our modern terms, what was happening in in America at this time, in these mid-1700s? Xa singajonga ke ngokwendlela esizibona ngayo izinto kweli lethu ixesha, singathi kwakusenzeka ntoni eAmerica ngeliya xesha ke loo-1700 neYurophu? Okay. Thank you for the explanation of the two ideologies. Bonga ngenkcazelo malunga nezi ngcamango bezikhona. So what I'm thinking, it's the Republican and the Democrats today. Into ke ndiyicingayo ke i-Republicans ne-Democrats namhlanje, Where you have two groups of people who wants to govern in two different ways. apho ke sinamaqela amabini afuna ukulawula ngendlela ezimbini ezahlukeneyo. And one will be prioritizing the economy and freedom over everything else. Apho sibona elinye iqela libeke phambile uqoqosho kunye nenkululeko ngaphezu kwento yonke. And then one will be saying that, yes, freedom is okay, but then we also have to factor in that we are actually equal. We need to treat each other with respect as much as we are different. Athi ke omnye ewe siyavuma kodwa ke kufuneka silingene, kunjalo kona funeka siphathene kakuhle sihloniphene omnye nomnye. So the idea that came to my mind is the Republicans and the Republicans and the Democrats today. Ingcamango ke kuyafika kum ke le iyema-Republican kwakunye ne-Democrats namhlanje. Thank you, Tato. Very good. That's one way of looking at it. Another way? Enye indlela futhi. Hello, Elder D. Yes. I don't know if I'm getting it correctly, but I see the battle between the individual and the collective. I don't know if I'm following correctly. Hello, Elder. If you can help me, I didn't get it clearly. She said the individual versus the collective. Oh, uthi ke obengenelela, yena ubona apha kukhona othile omnye, kwelinye icala kukhona iqela labantu elidibeneyo. That's true. Thank you. Another Nyhani, way of looking at it. There are multiple indlela ways. futhi yokujonga, zininzi indlela esingayibona ngayo le meko. Please come back to me after they have also answered. I'd like to try. Okay. Ufuna uphinde kabuye ithathe emveni koba ke abantu sebezamile nabanye. Anyone else? Ngabe ukhona omnye umntu? Hello? Hello, Elder D. Yes.
Go ahead, you're so faint. Oh, okay, thank you. So what I can say is that the people of America now has changed their ideology compared to the people that were there when they began in 1798 onward. So now they wanted to Uthi be ke, great. please hold on, Pato. Uthi Oh, ke I'm saying ubona that abantu base-America ngoku beyitshintshile ingcamango yabo kule yabo benayo ngo-1798. There's some echoing. so I don't know whether, Mm. yeah. yeah, it's like now they wanted to be great. Because they wanted to be great, they cannot be great if they treat one another fairly. So it means they have to oppress some people so that they become selfish and great. But before they wanted, in fact, equal rights and fairness, as well as to treat the right of everyone. But now we see directly opposite. Thank you. Bona ke ngoku betshintshile kwinto ebeyiyo kuqala. Kuqala bebefuna ukuba bakhulu beza kuyenza loo nto ngokuphathana kakuhle. Kodwa ngoku okukuba bakhulu babo bafuna ukwenza ngokuba bacinezele omnye acinezele omnye ukuze avele. Itshintshile ke ngokulaa ndlela bebeyiyo kuqala. Thank you. In that history, America was struggling over its identity. Siyabonga kule mbali ke sibona ukuba iAmerica ibime isebenzela ukuba mayivele ukuba ingobani. Some wanted it to be a federal government, others wanted the states remain independent of each other. Abanye befuna uba kwi-federal government, abanye befuna okokuba isizwe sihlale sikhona silawula omnye exhomekeke komnye. Mm-hmm. Anyone else? Ngabe ukhona omnye? Hello. Yes, Zodwa. I think in the 1700, the Americans wanted to be free. They wanted their freedom from Britain and also wanted the freedom of conscience for everyone. Thank you. Ndicinga Thanks. into yoba kwiminyaka yo-1700 iAmerica ibifuna ukukhululeka ikwazi ukuba ikhonze ngokukhululekileyo ingacinezelwanga mntu. Exactly. And the question at this point will be, how should we build this government to make sure that everyone has civil and religious freedom? Umbuzo ke obuya kuba khona ngoko ibingoba obuya kuba ngothi siza kumakha kanjani norhulumente ukuze bengurhulumente ozawusenza sikhonze ngokukhululekileyo namalungelo ethu ebhekele. Should the church have a say in government things and vice versa? Please come again, Elodie. Should churches be allowed to dictate what happens in the governments and vice versa? Ingaba amabandla avumelekile ukuba makacele anike umkhombandlela anyanzelise ukuba makwenzeke ntoni eburhulumenteni okanye mhlambi noba siyiqala ngasemva le nto esiyitshoyo? Okay, back to you, Tato. Masibuyele kuwe ke Thato. Okay, so you will correct me if I'm wrong, but when you look at the sixth and the seventh kingdom, Nizandilungisa ke kodwa ke ndibona into yokuthi xa ungajonga Stop right there. ukumkani. You've already answered the question. I- This is Ubukumkani where, besithandathu nobesixhenxe kuthiwa imanjalo ke yes, Thato usiphendulile. for the sake of time, this Right. history we're looking at is where the struggle of the sixth and the seventh kingdom began. Le mbali esiphezu kwayo ngoku ilapha kanye kolu tsalatsalana xa kuqalisa ubukumkani besithandathu nobesixhenxe okanye ke apho kukhona ubukumkani besithandathu nobesixhenxe. This is the answer I was looking for. All the other answers are good, but actually this is the one that hits the nail on the head. Nantso ke ihlabe esikhonkosini nantsi bendiyifuna zilungile zonke ezi bezisitsho kodwa lokuchana ucwele. Tato, that's what you wanted to say, right?
Bufuna ukuthenjwa loo nto Yeah, ithathu. yes, the Sorry to cut struggle you off. between the Yes, the that struggle struggle. between the sixth and the seventh kingdom. Yes, thank you. I wanted that answer. So And bendifuna you nje know, loo I nto ukuthi lutsala-tsalana phakathi kokumkani wesithandathu nowesixhenxe. in my mind I've been trying to understand this very same the same point for so many studies that have been done. So apha engqondweni yam ke oko ndijika-jikana nale ndawo elinqaku oko ezi zifundo ziqhuba. Even the one where Elder Teresh is reading the Mm. article about Donald Trump, and I was like, I need to understand exactly what is the struggle. Nalapho ke ezathera befunda inqaku malunga nesi struggle bendisoloko ndifuna ukwazi uba inoba olu tsala-tsalano lumayelana nantoni. So thank you. You have answered my question actually. That Ndiyabonga nam undiphendulile. Good, good. And Elder Terry, the way she puts this is that struggle began here in this history. Indlela ke ayibeka ngayo u-Elder Terry uthi olu tsala-tsalano luqale apha kule mbali. And she connects Donald Trump to this first rebellious movement that won them the independence from Britain. Uthatha ke uDonald Trump amngqamanise nolu tsala-tsalano apho iAmerica ibisilwa ilwela ukuzikhulula ekulawulweni yiBritain. At the beginning of USA as the Sixth Kingdom, Ekuqaleni ke kwe-USA ingukumkani wesithandathu. the other ideology prevailed. Ingcamango ethile ke yahlala imile yona. And its work was to prevent or to restrain the development of this rebellious ideology. Eyona ke umsebenzi wayo ibiyokokuba ivalele ipande endleleni kule ngcamango yale yokuqala yokuba ime ifuna ukuzimela izitsale ingacinezeli. So for America, all these years since 1798, it's been this Sixth Kingdom restraining the development of the seventh rebellious mindset. Oko ke kwasukela kule minyaka ebaliweyo owona msebenzi wale ngcamango ibikuxaba endleleni yale efuna yona uba mayizikhulule izimele. Everything happening in America historically, the Civil War, the civil rights movements, the Civil War, the fight for women's rights, it's all about this tension between the sixth mindset and the seventh mindset. The sixth struggling to restrain the seventh. Yonke le migushuzo civil rights movement besezikhankanyiwe siyibeka ngokuthi ngumbuso wesithandathu uvalela umbuso wesixhenxe ukuba mawungemi. So of course what we are seeing is from 1989, the seventh beginning to now gain prominence. Sibona ke ngoku into yoba ukusukela ngo-1989 uyaqala umbuso wesixhenxe uthatha amandla. So now, since 2024, we know that the seventh kingdom is established. Siyabona ke ngoku into yoba kuzothi ke ngonyaka 2024 umbuso wesixhenxe umiswe ke. It has overpowered the sixth. The sixth has lost the power to restrain it. Umbuso wesithandathu woyisakele ukuba uvalele wesixhenxe ukuba ungemi. Okay, so back to 1776, the colonies were religiously diverse, they were revival energized, they were politically restless. Xa sibuyela ke ku-1776 naziya ii-colonies sizibona zineyahlukahlukana kwezenkolo, sizibona zivuselelekile zifumana amandla, sibona kukho nokungazinzi kwezopolitiko. And everything was shaped by Protestant ideas of liberty.
Hello? Futhi? Binila. Hello? Carry on. Apology. I just got disturbed. Okay. Mm. I don't know where were you? So that revolution that happened in America, Oluvukelo ke oluyenzeka eAmerica the one that led them to fight against the British Empire, olukhokhelele ekubeni balwele kokulawulwa ngurhulumente waseBritane. it was not caused by Protestantism, but Protestantism created the environment that allowed it to happen. Ayikhange yenziwe uProtestant ingqondo yamaProtestant kodwa lo moya woProtestant ubangele into yokuba mababe namandla naba bavukela umbuso. So what we see is that this Protestant Reformation movement that started in Europe, Into esizayibona ke into yoba le ntshukumo yobuProtestant iyaqala eEurope. over time, it evolved into a diverse, democratic, and sometimes rebellious religious culture in America. Sizayibona ke into yoba ke lo moya uzawuya ukhula ude ube wenza into yoba kube khona abantu abazibona befuna ukulwela amalungelo abo ngokwendlela ababona ngayo ezahlukahlukeneyo. Ekuhambeni kwexesha iqhubeke le nto isenza indlela iAmerica eyiyo. Because actually, that's what Protestantism does. It breaks despotism Kuba ke kakade nantso into eliyenzayo uqhankqalazo lubetha lubulala amandla obuzwilakhe. it allows everyone to express themselves the way they feel they need to express themselves. Umoya wokuvukela okanye wokuqhankqalaza unika abantu ithuba nelungelo lokuba baphumele obala bathethe ngendlela ekhululekileyo beveza ungoneliseki kwabo nezinto abafuna ukuzithetha. And diversity is good. There's no problem with diversity. It's beautiful. Akho nto irongo ke intle into yoba abantu babone izinto ngokwahluka-hlukeneyo. The problem is when you have certain characters Ingxaki iba sekubeni kube khona abantu abathile they are also seeking for their freedom to do what they want, abafuna inkululeko yabo yokuba benze into abafuna ukuyenza but they don't care and love other people. babe bengabakhathalelanga bengabahoyanga abanye abantu. So this is the history that what we've looked at, this development of the Reformation and crossing the ocean to America, this is the Church of Sardis. Yiyo ke iChurch of Sardis le ebesithetha ngayo kule history apho kukhona abavukeli abawela ulwandle. So does someone want to read Revelation 3:1-6? Ngabe ukhona ufuna ukusifundela isikhilela 3 verse 1-6? I will read in vernacular. Isithunywa sebandla eliseSardis sibhalele uthi, utsho lowo unabo oomoya abasixhenxe bakaThixo, nazo iinkwenkwezi ezisixhenxe ukuthi, ndiyayazi imisebenzi yakho, ukuba unalo igama lokuba uphilile, ukanti ufile. Phaapha uzizimase izinto eziseleyo eziza kufa, kuba andiyifumananga izalisekile imisebenzi yakho phambi koThixo. Khumbula ngoko ukuba utheni na ukwamkela kwakho, nokuva ugcine uguquke, ukuba ngoku akuthanga ulinde, ndokufikela njengesela, akusayi kulazi ilixa endokufikela ngalo. Verse 4, unamagama ambalwa naseSardisi apho, angazidyobhanga wona iingubo zawo, bayakuhamba nam benezimhlophe, ngokuba befanelekile. Verse 5, lo weyisayo uyakuthiwa wambu ngeengubo ezimhlophe, andisayi kuligcima igama lakhe encwadini yobomi. Ndiya kulivuma igama lakhe emehlweni kaBawo naphambi kwezithunywa zakhe zasemazulwini.
verse 6, lowo unendlebe makayive into ayithethayo umoya kuwo amabandla. Thank you, Futi. So Christ introduces himself as the one who has the seven spirits of God and the seven stars. uKristu ke uziveza engulowo imimoya esixhenxe aze uThixo imimoya esixhenxe kaThixo neenkokhezi ezisixhenxe. The thing about this church is that they have a name. They are Protestants, but they are dead. Into ke esibonayo ecacile ngeli bandla banalo igama kodwa bafile. Their profession and their actions don't match. Indlela abazibiza ngayo nendlela abenza ngayo akuhambelani. They've left Europe to build a free nation. Bayishiyile iEurope beyokwakha But they end up there oppressing people. isizwe esikhululekileyo. They oppressed black Kodwa people, ngoku they baphinda oppressed kwabona the Red Indians. bayajika kwabona baya bangabacimezeli. So the freedom they were, okay. the freedom they are fighting for is for themselves only. Ithi ke le nto inkululeko abayilwelayo yeziqu zabo kuphela. What about the other person? Bathini ngabanye abantu? So there was a bit of problem with this Protestant movement. Ibonakala ke ikhona ingxaki ngale ntshukumo yoluvukelo. It ran away from its abuser and then it became the abuse of others. Baleka abahlukumezi kodwa yaphinda nayo iba ngumhlukumezo kwabanye abantu. Or it's a daughter that ran away from her mother. Fana ke nentombi ebaleke kunina. But she had the genes of the mother. Kodwa usenentsobi nofuzo lukanina. Sardis means prince or song of joy, or that which remains. Isadisi ibonisa uxolo okanye unyana wonolonwabo okanye intsalela yoko ukhona. Prophetically, we identify this church from 1798, but we know the Reformation started in the 1500s. Ngokwesiprofetho sithi eli bandla liqale ngo-1798 kodwa siyayazi into yoba kwango-1500 beselikhona. So because their works and their profession did not match, they are called a nominal church. Ngenxa yento yoba imisebenzi yabo ayihambelani nendlela abazibiza ngayo babizwa ngokuba yi-nominal church. Jesus warns them and says, if you're not careful, I'm going to come on you as a thief. Yabalumkisa ke uKristu uthi uba ngabaniqapheli ndakuza kuni njengesela. This was referring to the Great Advent movement. The message of the second coming was about to come on them. Lo myalezo ke ubungqale kuma-Adventist ngoba umlayezo lo ufika xa bejonge ukubuya kwesibini kukaKristu. But the testimony is saying that many of them were not even going to be ready to receive it. Isiprofethi umngcwabo esiprofethi ubuthi abaninzi bebengelanga kwakuba bafumane ukusindiswa. But there were a few who had not defiled themselves. Kodwa bakhona bambalwa bengakhange bazingcolise. The reward for Sardis is that they would walk with Christ in white. Umvuzo weSardis ibiyo kokuba bazawuhamba ke noKristu. Receive white raiment. Bafumane ke ingubo emhlophe. This white, walking with Christ in white and white raiment, is all talking about Christ's righteousness. Yonke le nto yokuhamba noKristu banikwe ingubo emhlophe ithi imalunga nokuhamba malunga nobulungisa bukaKristu. I'm not going to dwell on proving this. Andizuhlala ke kakhulu kule ndawo. But they were also promised the book of life. Kodwa baphinde bathenjiswa nencwadi yobomi. For their names to be in the book of life. Bathenjiswa amagama abo kuba azawufakwa encwadini yobomi. And that Christ would confess their names. Kwaphinde kwathiwa noKristu uza kuma angqine ngamagama abo.
It's like kind of when Christ says, I know this person. Le nto ithi apho uKristu ezoma athi ndiyamazi lo mntu. So just on this issue, for those who might have forgotten or don't know basic Adventism, Siselapha nje kule ndawo kwabo abasebelibele okanye mhlawumbi abangaqondi kakuhle ke ezi ziseko zobadventu zobulindi. and you can go read about the whole chapter in Great Controversy, page 480. Ungahamba ke uyofunda ke kwi-Great Controversy kwi-page 480. I think the chapter is Facing Life's Record. Ndicinga into yoba ithi ke laa chapter Facing Life's Record. You can go read there and get the details. Here, I'm just going to skim through it. Ungahamba kuyofunda ingcombolo, mna ndizawuthi nje ngaphezulu. There are 3 types of books in heaven. Hello? There are 3 types of books in heaven. Yes, zintathu iincwadi ezikhona ezulwini. The first is the book of record, books of record. Eyokuqala yincwadi ye-records yokuqopha. So this is the book in which everything we do is written. Le yincwadi apho yonke into esiyenzayo ibhalwa khona. Good or bad, whatever. Nobimbi nobintle. So during the judgment, this is the book that is opened to determine whether we are on God's side or Satan's side. Ngexesha ke lomgwebo kuvulwa le ncwadi kuzojonga into yoba ingaba sikweli phupha lelikaThixo na noba likamthuli. Those who pass the test and are found to be on Jesus' side, then their names are entered into the book of life. Abo ke bafunyaniswe into yoba bakwicala likaKristu amagama abo abhalwa ke kule ncwadi yobomi. The third one is called a book of remembrance. Eyesithathu ke yincwadi yenkumbulo. This is where the special deeds of God's people are immortalized. Kulapho ke iziganeko ezithile ezibalulekileyo ezenziwe ngabantwana bakaThixo ezithi zibekwe khona. Every temptation resisted, every evil overcome, every word of tenderness expressed, they are faithfully being documented. Zonke izinto ezikhethekileyo apho uye woyisa khona, apho uthe banokugama khona ngemisebenzi ethile emihle, zonke ezi zinto zibekwa apha kule ncwadi. On this point, I want to encourage everyone. Xa sifika kule ndawo ndifuna ukukhuthaza wonke ubani. The painful experience you're going through to stand up for the truth and for yourself, that is being immortalized in the book of remembrance. Amava abuhlungu odibana nawo ngenxa yoba umele inyaniso abhaliwe kule ncwadi ahleli. In this message of equality, it's not easy. We end up in conflict with our own families. Kule myalezo ke yokulingana akululanga siphetha singavulana nabantu abo sibabiza ngokuba zii-families. And that is painful, but that decision you make to stand up for that, for the truth, that is being documented. Ibuhlungu ke le meko esijongana nayo, kodwa loo mava abuhlungu ojongana nawo umele inyaniso apotshiwe phantsi. So this brings us to the great Second Advent movement, which is the Church of Philadelphia. Le nto ke isithatha iyokusibheka kule ntshukumo enkulu ke esifaka kwibandla lasePhiladelphia. I'm not going to have us read the whole passage. Andizuthi ke masiyifunde yonke ipassage sicatshulwa. Because of time, today I want us to finish the churches. Ngenxa yexesha bendifuna into namhlanje siwagqiba amabandla. Philadelphia means brotherly love. IPhiladelphia ke ithetha ukuthi uthando lokuzalwana. That is the church that received the Second Advent message. Libandla ke eli elelamkela isigidimi somyalezo wokubuya kwesibini kukaKristu. And by receiving this message, they got separated from the nominal churches of Sardis. Ngokwamkela ke lo mlayezo baye bakhetheka
baphuma kulawo mabandla ke aseSardis. So they are the ones who finally gave the warning message to the world. Ngabo ke iqela lokugqibela okanye ngabo abanika ke umyalezo wokugqibela ehlabathini. So we've identified two lines of Christians all the way from Ephesus. Oko ke sisuke eEfesus kusoloko kukhona amaqela amabini amaKristu. Even in Sardis, you had those Protestants who were faithful, who did not defile themselves, but you had others that did. Nalapha eSardis bakhona amaKristu aye azigcina nyolona angazingcolisa kodwa bakhona abaye bagquba uphondo bo bengamaKristu benjani. But they are together. It's not visible. The distinction is not visible. Bahamba kunye xa ujongile akubonakali ncam umahluko. But when you get to Philadelphia, the distinction becomes visible because they are separated. Kodwa xa sofika ePhiladelphia hayi kuyacaca ngoku amaqela mabini acacile ohlukene. Now, this is something that Haskell says about this Philadelphian movement. Something that who? Interesting. Nantsi ke into esiyibonayo ke apha evela ngeli bandla lasePhiladelphia kwenza umdla kakhulu. If you were alive in the time of Philadelphia during the Millerite movement, Uba ubuphila ngelaa xesha ke lasePhiladelphia kwixesha leMillerite, there would be a movement like ours. bizawuba khona i-movement efana nalethu. In contrast to the nominal churches. Izobe iphikisana ke neli bandla esilazi linominal. And this is scary, that those who are not in the movement, they knew nothing of the deep searching of heart, consecration of all to God, peace, joy in the Holy Spirit, and pure fervent love for one another. Kuyothusa ke kuyoyikisa ukuba abo bangekhoyo kwi-movement abanakwanto abayaziyo ngobunzulu bokuhlolwa kwentliziyo nokunikela konke kuxolo lukaThixo umoya oyingcwele, ubunyulu nothando lokuthandana omnye nomnye. So important, I want us to recognize the important aspect here of love for one another. Kubaluleka kuthiwa ke abo bangekho kwi-movement abayiqondi. I don't know whether Elder, I was just got disturbed. My phone keeps on receiving calls. Now I have to cut and then I'm cut off for a little while. Apologies to that. No problem. So those who are in the movement, they did not know anything about this love for one another, which the believers had. Those who were not in the movement, right? Yes. Yes. So abo bengekhoyo kwi-movement abayazi tu inzulu yokuthandana omnye ethanda omnye. Just like today, nominal Njenganamhla. Adventism does not know anything about equality. Njengangoku ama-Adventist lawa awazi kwanto ngokulingana. It is only those in the movement that have that experience. Ngabo kuphela abakule movement abanawo loo mava. So Philadelphia is promised the key of David. IPhiladelphia ke ithenjiswe isitshixo sikaDavid. A key is a symbol of power. Isitshixo ke isimboli yamandla. And Jesus is identified as the heir to the throne of David. Uyabekwa ke uKristu abe yindlalifa okanye abe ngumlawuli kobukumkani bukaDavid. And Jesus is said to have this key that opens and shuts. uKristu apha uyabekwa abe ngulowo nesitshixo sokuvula avale. And that once he opens and shuts, no one can open or close. Xa evulile akekho ozovala, xa evalile akekho ozovula. This is in reference to October 22, 1844, when Christ moved into the most holy place. Le nto ke iyanyaniswa neso siganeko sika-22 October 1844.
The door to the holy place was closed, and the door to the most holy place was opened, and no one could do anything about that. Ucango ukuya kwi-holy place beluvaliwe, ucango ukuya kwi-most holy place lwavulwa, akho mntu benokwenza nto ke ngaloo nto futhi. And during the time of Philadelphia, the synagogue of Satan, all the way from Ephesus, you see it identified here. Xa sifika kwiPhiladelphia, oko sisuke kwelaa bandla le-Ephesus, isinagoga kaSatana siyayibona kodwa siyibona igqame kakhulu apha ePhiladelphia. And the synagogue of Satan, it's those people that did not keep up to date with advancing light, and they opposed the people in the movement. Isinagoga kaSathana ke ngabo bantu abangakhange bazihluphe ngokuzikhulisa okanye ngokuhamba nokhanyo olukhulayo, ze bathi besuka bachasana nabo bafumana ukukhanya. So to Philadelphia, Jesus said, "Behold, I come quickly." Uthi ke uKristu Philadelphia, bambelela, uyabona ndiyeza kamsinya. Remember that Ephesus thought Christ would come right in their time. Ukhumbule ke eFesus bekhe yacinga into yoba uKristu uzofika ngexesha lakhe. But Christ did not. Akafika kodwa uKristu. As Christ is walking in the midst of the candlesticks, Njengoba uKristu ehamba in the midst of candlesticks, njengoba ehamba phakathi kweziphatho zezibane, he's interacting with the different churches. Ngolumana ke kanye ke to interrupt Interacting. Interacting, sorry. Usebenzisana ke namabandla ohlukahlukeneyo. He doesn't say anything about the second coming until you come to Thyatira. Akho nto ayithethayo ngokubuya kwesibini ade kabe ufika kwiThyatira. So there's a progression as the coming of Christ draws nearer and nearer. Kukhona ke ukukhula esikubonayo njengoko kuya kusondela ukubuya kaKristu. In Thyatira, Christ says, "Hold fast till I come." KwiThyatira uKristu uthi bambelela uqine de ndifike. Speaking to the church in the wilderness. Thetha ke nebandla elisentlango. Then the church in the wilderness comes out of the mountains. Ze elibandla ke belisentlango liphume ezintabeni. They are no longer hiding. Abasazimelanga ngoku. They have protested now. They are standing up for their rights. Baye bavukela umbuso bema belwela amalungelo wabo. They are doing a good thing, but Christ says, if you're not careful, I will come on you like a thief in the night. Benza into elungileyo, kodwa uKristu uthi bangaba aniqaphelanga ndawuza kuni njengesela elifika ebusuku. You are fighting for your freedom. Make sure you're not oppressing others. Nilwela inkululeko yenu, kodwa qinisekani into yoba anibacinezeli abanye. But now when we come to Philadelphia, Christ actually says, "Behold, I come quickly." Kodwa ngoxa sifika ePhiladelphia uthi uKristu, bona ndiza kamsinya. And they are promised to be a pillar in heaven. That's like just a place of honor. Bathendiswa ke kokuba bazawuba yintsika ezulwini, indawo ke leyo eyembeko. And Christ can actually say of them, "This is my person." uKristu uzakwazi ukutsho athi ngabam aba. So the last one, is, of course, is Laodicea. Ekugqibela ke siyazi iLaodicea. Jesus introduces himself as the faithful and true witness, the beginning of the creation of God. uKristu apha uziveza njengengqina elithembekileyo, isiqalo sendalo kaThixo. Beginning of creation doesn't mean Christ is a created being. No, Christ begins the work of creation. Ukuqala kwendalo ukuthi uKristu is the, I missed that. Akusiyo ukuthi uKristu nguye odalwayo, nguye odalayo. Yes. Thank you. So Laodicea means judging of the people. iLaodicea ke ithetha ukugwetywa kwabantu. It was during the time of judgment. Ibithetha ke ngexesha lokugwetywa.
And the judgment is pronounced by the third angel. Umgwebo ke uvezwa ingelosi yesithathu. During the Day of Atonement, this work of the most holy place that Christ began on October 22, 1844. Kanye ke ngelaa xesha lala msebenzi kokungena kukaKristu kwingcwele kangcwele October 22, 1844. These are the people we are talking about, Ngabo bantu ke sithetha ngabo apha. who are lukewarm. And what are the most important thing I want us to pick up out of this? Abo bantu ke kuthiwa badikidiki. Nantsi ke into endifuna siyiqaphele kakhulu ngaba bantu. Because we are very familiar with Laodicea. We know everything about Laodicea, how it's described and what its condition is. Ngoba ke le nto yelaodicea siqhelene nayo kakhulu, siyazi ukuthi ichazwa kanjani. But what's important is to note that to be hot is to have intense zeal. Into ke masiyiqaphele apha ebalulekileyo nantsi, ukutshisa kukuba ube nolangazelelo olumandla. Yeah, going about doing God's work, committed, everything. Ukuhamba ngesantya nje ungajiki usenza umsebenzi kaThixo wenza konke. Some people think that to be called, it means that you are not a believer, but that's not true. Abanye abantu bacinga into yoba xa kuthiwa uyabanda awukholwa, kanti ayinjalo. A called person is a believer. Umntu okuthiwa uyabanda ngumntu okholwayo lo. The problem is that the heart is not dwelling on God. Ingxaki apha yinto yoba intliziyo yalo mntu ayikho kuThixo. They are unfit, but they are not comfortable. Abalungelanga kunjalo nje abazihluphi ngaloo nto. They are groping, they are seeking for something better. Ikhona into abayifunayo bayilangazelela engcono. So there is hope for such a person because they are seeking and looking around for solutions. Likhona kona ithemba kulo mntu ngoba lo mntu uyaziqonda imeko yakhe, unento ayizingelayo ayifunayo yokulungisa le meko yakhe. They can feel that something is not right. Bayayiqonda khona into engahambi kakuhle apha kum. So Christ is saying, I can do something about a cold person, and I definitely prefer a hot person. Utsho ke uKristu uthi ikhona into endingayenza ngalo mntu obandayo, kunjalo nje ikhona into endinokumenzela. The dangerous place to be is to be lukewarm, because a lukewarm person is not aware that they have a problem. Eyona ngozi ke ilapha kulo mntu odikidiki, ngoba umntu odikidiki akafuni nokuziqonda into yoba unengxaki. And warm water can be nauseating. Umntu ke into ke xa idikidiki iyakwazi ukwenza ucaphuzelelwe intliziyo ube ngathi ufuna ukuhlanza. If a Laodicean does not either become cold or hot, they will be rejected finally. Uba ngabe iLaodicea ayitshintshi itshise okanye ibande, igqibeleni izawulahlwa. So they need gold, white raiment, and eye salve. Badinga ke igolide, ingubo emhlophe kunye nentambiso yamehlo. And none of these items can just come out of the blue. Ngelishwa ke kho nenye kwezi abazidingayo ezovele zizizele nje. Person really has to work hard to get these items. Umntu kufuneka isebenze nzima ukuze azifumane ezi zinto. So if you look at this whole timeline, there is actually a cause and effect relationship from as you jump from one church to the next, from the first to the last. Xa ungajonga ke uyawufumanisa into yakhona isizathu xa ungajonga la mabandla lolayini wawo wonke, apho kusuka kwelinye ibandla uye kwelinye kukhona utshintsho lwenzekayo nesizathu. So Stephen Haskell has a very nice summary of these churches. UStephen uneshwankathelo esihle kakhulu ke sala mabandla. It's found in the book The Story of the Seer of Patmos. Funyana kule ncwadi asele eyikhankanyile omdala. You go from page 73 downwards. Uyaqala kuyifunda ke kusukela pha ku-page 73 wehle nayo. So this message of the 7 churches
takes us from the beginning of Christ's ministry to his second coming. Usithatha ke lo mlayezo wemabandla asixhenxe usiqala ke apho uKristu senza umsebenzi wakhe umsebenzi wakhe ukuya ekubuyeni kwakhe kwesibili. Starting with Ephesus, the church that was pure in the first century. Qala ke kwi-Ephesus ibandla ebelinyulu kwinkulungwane yokuqala. Then they do have a problem of Nicolaitans and they do have tension with the Roman Empire. Banengxaki yama-Nicolaitans banako ke nokungaboni ngasonye ne-Roman Empire. So the Roman Empire tries to destroy them in Smyrna. eSmyrna ke i-Empire yaseRome yazama ukubatshabalalisa, Tries to deny them their rights. yazama ukubavimbela amalungelo wabo. The strategy didn't work, so Rome stopped persecuting them and Rome had to recognize the freedom of liberty. Le ndlela enza ngayo amaRoma ayiwancedi, ayabona into yoba makayiyeke abajongelele amalungelo wabo. But what was done with that freedom is that the church began to unite with the state. Into eyenziwe ke ngale nkululeko ibe kukuba ibandla lisuke laba nokumanyana nestate. That is Balaam tricking the church to unite with the state. KuBalaam ke lowo elahlekisa ibandla ukuba manyane nestate. But God has a triumphant church which is persecuted and faithful Antipas. So that line continues. Sizawubona kuzosoloko khona abantwana bakaThixo abathembekileyo, uyaqhubeka ke kulayini uya phambili. When the church unites with the state, it took the world into the dark ages. Xa ke ibandla limanyana nestate ithathe ihlabathi lonto yalifaka kwi-period ye-dark ages. Where Jezebel is married to the king and she's sitting at the tables with the priests of Baal. Yeah. Apho sibona khona uJezebhele emanyene ethathe isihlalo wahlala etafuleni nezikumkani okanye ke nabapristi bakaBhali. The darkness was so dense that the historians of this period are unreliable. Ubumnyama bukiqondo eliphezulu kangangento yoba nabafundi behistory ngeliya xesha awunakubathemba. So God is forced to use Balaam and Jezebel as parables to just give us a window view into the dark ages. UThixo uyanyanzeleka into yoba makasebenzise uBalaam noJezebheli ukwenzela nje ukusikrobisa kwinto ebisenzeka kweli xesha lobumnyama. So then, of course, the church comes out of the wilderness fighting for freedom. Ewe ke siyalibona ibandla liyaphuma entlango lizokulwela amalungelo. Those fighting for freedom can't get it, so they cross the ocean to go to America. Abo ke balwela amalungelo abakwazi kuwafumana, babona uba ngcono bawela ulwandle baye eAmerica. They are running away from oppression, but they arrive in America and continue oppressing others. Baphuma bebaleka ukucinezelwa, kodwa xa befika eAmerica bayaqhubeka kwabona bacinezela abanye. Philadelphia is what is remaining from the church triumphant. Kushiyeke ke iPhiladelphia kuphela ke kwabo abangabeyisi ebandleni. And this is the history of the Great Advent movement. Kulapho sifumana khona ke imbali yentshukumo enkulu yabalindi. So Laodicea is the end of this story. iLaodicea ke kulapho liphela khona imbali yethu. But within Laodicea, God must raise up an Ephesus. Kodwa ke apho kanye eLaodicea uThixo uzawuvusa iEphesus. Yeah. So
that's the end of the churches. I don't know if there's any questions. Phela njalo ke imbali yamabandla. Andazi ke nokuba khona na onombuzo. Mhm. Okay, it seems like we are good. Let's close with prayer. Siyavala ke ngomthandazo. Thank you, Lord, for the witness that there have been people all through history that have been faithful to you, that have not fallen prey to Jezebel and Balaam or embraced the doctrines of the Nicolaitans, the people that have been watchful to make sure that their profession and their actions match. And I pray that each one of us here will be part of that line of faithful Christians that has existed all through history, even when many are deceived and driven off into spiritual darkness. And I pray that our experience will not repeat that of Sardis, but that we will be true to our time period and the message that has been entrusted to us. Thank you for hearing our prayer at this time in Christ's name. Amen. Amen. Thank you. Thank you, Thank Futi, you, and Elka. thanks, Tina. Thank you so much. It's a wonderful study. Yeah. Amen. Yes. Hi, Tina. Please stop the recording, or Elder D, if you're able to. Oh, okay.